Papi lindo, la boda es una realidad y vamos a comer bizcocho. Y estoy invitada a la boda de Chicha. Soy Charitín, la rubia de América. Estoy invitada a la boda de Chicha, la buenona. Soy el cuarto bate y estoy invitada a la boda de Chicha, la que tiene los genes de Jennifer López. Yo soy la viuda negra y seré la jueza civil en la boda de Chicha la buenona. Yo soy la rusa. Y Chicha dice que me inventó su boda, pero ella va a ver. Yo soy el hijo de Juan que nunca reconoció, pero yo te apuesto que yo bailo mejor que él. Comandante Matuste. ¿Y dónde está el bendito novio que no llega? De la señora Chicha. Señorita Chicha. ¿Acepta usted Chicha como esposo? ¿Acepta usted Ewa como esposa? Se acabó la soltería. Voy a supervisar la decoración de mi boda. Mamá gallina, vine a ver cómo va la decoración porque tomé una decisión y cambié el color. ¿Que cambiaste el color? Pero de ahora para ahorita tú cambiaste el color, Chicha. Claro que sí, mi amor, porque yo me siento muy joven para yo coger ese color. Mira, ese es el color que yo quiero para mi boda. Pero Chicha, el rojo vino está bonito. Yo no quiero rojo vino. ¿Pero y por qué tú cambiaste rosado? Porque yo me siento joven. Por eso lo cambié. Ay, Dios mío, sabía yo que tú me la ibas a hacer. Mamá gallina, la que me caso soy yo. Y yo tengo un espíritu joven, pero tú tienes un espíritu de achaque. Así que cámbiame todo eso. Ay, Dios mío, Chicha, sinceramente. Ven, ven. Yo voy a hacer lo que tú me digas porque ya, imagínate, ¿qué hago? Papi lindo, vinimos a buscar el bizcocho de nuestra boda como yo lo soñé. Ay, sí, Chicha, estoy que brinco de la alegría. Llegamos a la mejor respotería de Puerto Plata, Caliche. Chicha, pero yo tenía entendido que el bizcocho era rojo vino con blanco. ¿Y qué pasó con el color? Ay, mi amor, que yo me siento la real chamaquita. Papi lindo, la boda es una realidad y vamos a comer bizcocho. La verdad es sí que Chicha me debe bastante a mí. Mira cómo estoy yo aquí, fajada decorándole su boda. Y al gusto de ella ahora. Bueno, llegó Papillín, invitado especial a la boda de Chicha. El papá de Talía y soy invitado a la boda de Chicha. Soy Erivel y estoy invitado a la boda de mi mamá Chicha. Yo soy Rosalinda y estoy invitada a la boda de Chicha. Soy Charitín, la rubia de América. Estoy invitada a la boda de Chicha, la buenona. Soy Eddie La Fama y soy el fotógrafo de la boda de Chicha la buenona. Soy la comadre y estoy invitada a la boda de Chicha la buenona. Soy el cuarto bate y estoy invitada a la boda de Chicha, la que tiene los genes de Jennifer López. Yo soy la viuda negra y seré la jueza civil en la boda de Chicha la buenona. Soy el hijo del viejo descontinuado y bailo mejor que él. Y estoy invitado a la boda de Chicha la buenona. Soy la mejor amiga de Chicha la buenona y estoy invitada a su boda. Yo soy la rusa. Y Chicha dice que me inventó su boda, pero ella va a ver. Tú vas a ver.
Yo soy el hijo de Juan que nunca reconoció, pero yo te apuesto que yo bailo mejor que él. Soy la amiga de infancia de Chicha la Buenona y estoy invitada a su boda. Soy amiga de una que invitan a la boda y yo me invité sola. Hola, jueza civil y fotógrafo, ¿qué tal están? Todo bien por aquí. Ay, sí, ustedes están pegaditos. Ay, nos estamos conociendo, ¿verdad, mi amor? Sí. Oh, pues Chicha ha traído mucho amor. Bueno, sigo rodando por aquí. ¿Y ustedes? ¿Quiénes son? ¿Cómo están? Yo soy el hijo de Juan, el viejo de continuado. ¿Cómo? ¿Y ella quién es? La estoy conociendo. Oh, ¿y quién te invitó, mi amor? Un pajarito por ahí. Ay, LeBron James. Permiso. Sigo por aquí. Cuarto bate, muchacha, y tú de verde. ¿Y él? ¿Quién es? Creo que encontré mi quinto bate. ¿Cómo? Párate. Uy, verdaderamente un quinto bate. ¿Y quién eres tú? Adivine, el hijo de viejo de continuado, pero bailo mejor que él, mire. Verdaderamente baila mejor. Ahora me doy la vuelta por aquí y veo la rusa, la peligrosa y el papichín, el estafador. ¿Y ustedes? Aquí hablando de un negocio sentimental con la rusa, a ver si cae. Eso depende de cómo él se porte. Ya veo. Oh, pero qué gran sorpresa. El papá de Talía, muy pegadita de la rubia de América. Aquí tratando de conquistarlo, pero él no quiere nada. Y yo evaluando la situación. Bueno. ¿Y ustedes, Rosalinda? Ah, para que usted vea, encontré el amor y pelotero. Y firma. ¿Cómo? ¿Y estas tres quiénes son? Nosotras somos la chica súper poderosa. Ay, ¿quién la invitó? No sé quién es a ella, pero yo soy la mejor amiga de Chicha la Buenona de infancia. A mí me invitó Papi Jean. Y a mí me invitó la comadre. ¿Y qué tiene que ver Papi Jean con la boda? Ay, yo no sé, Papi Jean me dijo que íbamos para una boda y yo le invité a ella. Pero ¿Algún problema? Papi Jean no es el dueño de la boda. Ay, yo no sé. Él me dijo, vamos para una boda y yo dije, vamos para allá. Comandante Matuste, ¿cuánto tiempo? Pero bastante. ¿Y tú cómo estás? Bien. ¿Y ella quién es? No es una amiga mía. En la frontera. Ah, en la frontera, me imagino. Señores y señores, ha llegado el gran día, la boda de Chicha y entrando con un vestido de perla, entrando con unos zapatos dorados. Chicha, pase por aquí. ¡Un aplauso fuerte! Ahí viene luciendo un moño espectacular, luciendo su vestido hermoso. ¡Wow! Mira, lo nunca visto. ¿Tú habías visto? Llegó la novia primero que el novio. Ay, no tanto eso, mi amor. Y ese vestido que te parecía la Llorona. El problema no es el vestido, mi amor, ni el novio. El problema es la edad, porque ella tiene muchísimos años. ¡Wow! Pero eso sí está hermoso. Mamá Gallina, ven acá. Dime, Chicha. ¿Y dónde está el bendito novio que no llega? Pero, Chicha, tranquila. Yo te dije a ti, no venga hasta que yo no te llame. ¿Tú te adelantaste? Bueno, espéralo ahí entonces.
Ay, mamá gallina, por fin se acabó la espera. Míralo donde viene. Estoy nerviosa. Yo te dije que no te desesperaras, chicha. De guapapi lindo, de guapapi lindo, de guapapi lindo, de guapapi lindo, de guapapi lindo. Llegó el que tiene más swing, el viejo de continuado. Sean todos y todas bienvenidos a esta gran boda. Les pido por favor ponerse una vez más de pie. Ay, desen rápido que tenemos mucha hambre aquí. Siempre hay una de imprudente. Nos encontramos aquí reunidos para dar inicio a las nupcias de la señora Chicha. Señorita Chicha. Perdón, señorita Chicha, la buenona. Será de los ojos. Antes de dar lectura al acta matrimonial, quiero felicitarles por este gran paso que usted va a dar. Tantas vicisitudes y tanta situación difícil que yo pasé, pero por fin llegué. ¿Acepta usted, Chicha, como esposo? ¿Acepta usted, Dewa, como esposa? Sí, acepto. Sí, acepto. Pues entonces los declaro marido y mujer. Pueden bailar con la novia. Pues sí, vi, pero primero hay beso. Te quiero un poco más que ayer y un poco más que antes. Nunca olvidaré aquella noche que juraste amor preciado, amor del que es eterno. Oh. ¿Y dónde estará el comandante Matuste? Comandante Matuste, ¿y qué hace aquí? ¿Y dejó a la chica sola? Pero yo te dije que eres una amiga mía. Ay, no es nada tuya entonces. No es nada mío. ¿Tú crees que yo te pude olvidar? ¿Cómo? Te quiero un poco más que ayer y mucho más que antes, la respiración. Ay. Bueno, yo sí la pegué. ¡Que lo tire! ¡Que lo tire! ¡Que lo tire! ¡Que lo tire! ¡Una! ¡Dos! ¡Vámonos, papillín! Y recuerden que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. ¡Por mí! Saludos. ¿Y a ustedes? ¿Quién la invitó? Nosotras somos la chica súper poderosa. Ay, yo lo dije mal, entonces. Adivine, adivine. Yo soy el hijo no reconocido de viejo de continuado. Mire. ¿Puedo tú bailar mejor que él? Sigo rodando por aquí. Hola. ¿Y ustedes quiénes son? Yo soy el hijo de Juan, el viejo de continuado. ¿Cómo? ¿Y ella? Ella es... Mamá gallina, es que la que me voy a casar soy yo. Yo tengo un espíritu joven, pero tú tienes un espíritu de viejo. Así que cámbiame eso. Un espíritu de achaque. Soy el cuarto bate y estoy invitada a la boda de Chicha, la que tiene los genes de Jennifer Lopez. Ay, Dios. Bueno, sigo rodando por aquí. Hola. ¿Y ustedes quiénes son? Pues yo soy Juan, el hijo de Juan. Hola.
Ay, ustedes están juntitos, qué sorpresa. El papá de Talía y la rubia de América. Aquí tratando de conquistarlo, pero él no quiere nada. Y yo estoy evaluando. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay! Pues sí vi, pero primero hay beso. Ah, Te quiero un poco más que ayer y un poco más que antes. Nunca olvidaré aquella noche que juraste amor preciado. Hay que repetir. ¿Qué es lo que tengo que decir? Pero las mujeres que van ahí, yo no quepo ahí. Yo digo, que lo tire, que lo tire, que lo tire, que lo tire.